Комиын пансис том блогеръяслӧн блог-тур. Шӧр могыс — ышӧдны том войтырӧс пыдди пуктыны чужан кыв. И кыдзи тыдовтчӧ, та серти унатор вермасны вӧчны блогеръяс. Накӧд аддзысьліс Анастасия Тюрнина. Владислав Архинчеев — Бурятияысь нималана тренер. Сійӧ ӧтуввезйын нимӧдӧ чужан кыв. Аслас группаын серамбана серпасъяс озырмӧдӧ Бурятия кывъя висьтъясӧн. Когда я узнал о блог-туре, Кор ме тӧдмалі блог-тур йылысь, ёна радлі, гӧгӧрвои, абу ӧтнам. Мый тшӧтш эмӧсь водзмӧстчысьяс, кодъяс нимӧдӧны ас кыв ӧтуввезйын. Кута лача, мый тані унатор тӧдмала. Аддзыны аслыспӧлӧс кужӧмлунъяс том йӧз пӧвстын страна пасьталаысь. Буретш та могысь и чукӧртчисны блог-турӧ пырӧдчысьяс. И налы эм мыйӧ велӧдчыны и юксьыны кужӧмлунъясӧн. Федеральнӧй агентстволӧн уджтас отсалӧ оз сӧмын сӧвмӧдны кыв, но и паськӧдны том йӧз пӧвстын. В Коми мы хотим познакомиться. Комиын ми кӧсъям тӧдмасьны культуракӧд, кывйысь аддзӧмторъясӧн. Ми тӧдмасим нин национальнӧй ворсӧмъясӧн. Со менам эм нин козин, медбур ёрт. И ми унатор вермам висьтавны, кыдзи том йӧз воисны чужан кыв видзӧмӧдз, кыдзи тайӧс артмӧ вӧчны. Блог-турлӧн паськыд программа. Ёртасян керкаын воссис и медиаобразовательнӧй семинар. Сэні этноблогеръяс и петкӧдласны ас кужӧмлун чужан кыв выль ног сӧвмӧдӧм. Иван Ерофеев Санкт-Петербургысь и петкӧдлӧ ас роч кыв. Шуӧ, видзӧ сійӧс уна медиа юкӧнын, но ёнджыка радио да телепередачаясын. И быть ас ног пасьтасьӧмӧн, роч дӧрӧм да вӧньӧн, кодӧс ачыс кыис 13 арӧсын. Считаю, что я охраняю русский язык. Ме видза роч кыв став выльпыртӧмторысь. Ӧні телевидениеын да концертъяс дырйи ёна торксялӧны, уна шыбӧль. Англия кывйысь некытчӧ он воштысь, но медшӧрыс, мед найӧ дзикӧдз эз вежны роч кывъяс, а мӧдарӧ, вайисны пӧльза. Очир Терботаев юксис калмык кыв сӧвмӧдан шӧринлӧн уджӧн. Сылӧн чужан инын кывсӧ быть велӧдӧны школаясын. В основном это методическая поддержка. Тайӧ велӧдӧмын методичкаяс дасьтӧм. Тшӧтш уджалам и Калмыкияса важ гижӧдъяс, памятникъяскӧд. Ӧд тайӧ Россияса ӧти войтыр, кодлӧн эм национальнӧй гижӧд, и абу сӧмын лыдпасалӧм, но и видео видзӧм миян. Медиасеминарын таво восьтісны «Мы россияне» республикаса этнофорум. Мунас сійӧ октябрь 24-ӧд — 27-ӧд лунъясӧ Сыктывкар да Интаын. Республике Коми ведется Республикаын канму кывъяс сӧвмӧдӧмӧн мунӧ ыджыд удж. Миян кык канму кыв, олӧмӧ пӧртам уна удж велӧдӧм, наука, культураын. И тшӧтш миянлы эм мыйӧн ошйысьны. Тур подулын ветласны регионса районъясӧ, пырӧдчасны культура да кывйӧ. Тӧдмасясны Комиын водзмӧстчысьяскӧд. Блог-тур сигӧртасны Ёртасян керкаын пресс-конференцияӧн октябрь 27-ӧд лунӧ. Анастасия Тюрнина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.